Тынг хъызт кӕнынч нӕ ӕвзӕнгтӕ алыхатт. Ныры ӕвзӕнгтӕ нӕ бӕзынч. Хирн ӕз нӕ зыдтон ӕндӕронӕй, рафыстон мӕ, схостон Сократ уыди ӕви Платон уыди, сӕ кӕсыдӕр афтӕ фысты. Ныры Ола кӕд уыди античный, античный Ола Древний Рим нӕ. Мӕ фыссы ныры фӕсивӕд нисӕмӕн бӕззынч, хистӕртӕм нӕ хъусынч, ахуыр сӕ нӕ фӕнды, уӕлдай митӕ кӕнынч, сӕ пысултӕм моцы сӕ уагахастмӕ моцын бакӕсут, афтӕ хъӕстытӕ. И написано первый на рубеже эры, да? Уал античный рӕстӕгӕй. Так что алы хатт дӕр алкӕсы корӕй нӕ, алкӕсы эпохӕйы дӕр фӕсивӕд ӕвӕнч недовольны. Недовольны совершенно. Мӕ хыл кӕнӕм, мӕ хыл кӕнӕм. Мӕнӕн ма царды ахуыргӕнӕг бирӕ цӕуылдӕр дзурӕг у. Ӕз истӕуыл куы фӕтыхсын, уӕд ахуыргӕнгӕ бафӕрсдзынӕн, ма мын зӕгъджын растдӕр куыд хъуыды кӕны, уый. Ма йӕм дӕр байхъусдзынӕн, ма афтӕ сараздзынӕн. Дугофтӕ. Фӕсивӕды хъус нӕ хистӕрты хуыздӕр сты, дӕумӕ гӕсгӕ афтӕ дӕ зӕрдӕмӕ сӕм чи нӕ уогохост хистӕрты уогохост нӕй, конечно. Охӕм дуг уыди, ӕмӕ диссаг у, кӕй райрӕзтыстӕм вообще нӕ. Махӕн уыди иумӕ мӕнӕ цӕ пединститутмӕ бакӕнӕм, мӕнӕ зӕгъӕл мошӕуй, мӕнӕ исты кӕнуй, нал завод уыди, нал иу уыди, нал иннӕ, нал кусӕн бынат уыди. Ӕмӕ фыдмитӕ ма кӕнуй, ме взӕр митӕ ма кӕнуй. Хӕй нын уыди нӕ мӕт. Иуылдӕр кодтам институтмӕ. Куыд разынди, афтӕ ме раст кодтам. Нӕхи хсӕн ёзырдтам, хирнодунӕй сӕйрасӕджи, рочыстам сын дипломмӕ срасӕджи нихадунӕй, сӕхуызӕн уыдам рочыст. Фӕлӕ тынг раст бакодтам. Уӕддӕр сын нӕ сӕ къухӕй нӕ ирвӕзтысты. Ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр цъус улӕфыдысты. Ирыны ныййарджытӕн мӕ хиуӕд, тем более хиуӕд нӕ в 90-х годах, ӕппындӕр сӕ уый мӕт нӕ уыди, сӕ сывӕллон урокмӕ сау нӕ сау иуӕй-тедтӕмӕ. Ахуырӕн ӕппындӕр нал уыди аргъ, ӕппындӕр ницы аргъ уыди. Фӕлӕ хорз ми бакодтам, ӕрбакодтам экономический-тӕ ӕмӕ юридический-тӕ. Ӕцӕм лӕппутӕ райдыдтой ссӕуын. Уый дӕр сӕддӕриддӕр къухсӕфтӕ мы предпринимали тогда, вот ректортӕ, преподаватели, ректор. Все было правильно. Я сейчас это понимаю. Аудоны сывӕллӕттӕ, ерын ахуыргӕнинӕгтӕ, ерын студенттӕ дӕр гӕрыстӕмӕй. Сывӕллӕттӕ скъола бауарздзысты сӕ фыццаг ахуыргӕнӕгӕй. Сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг сӕ куы барӕвдауа, куыд сӕ айса, цы сывӕллон зӕрдӕ зоны. Ӕмӕ сывӕллоны зӕрдӕ куы бацагайы ахуыргӕнӕг, куы йӕхи куы бауарзын кӕна, уӕд ахуыр дӕр кӕндзӕнис. Ахуырырдӕм разылдысты сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Уӕлӕ репетитортӕ агурынц, уӕлӕ сӕ сӕрмагонд скъолатӕм, частный скъолатӕм ӕрвыстой. Тынг цин кӕнын, ӕз мӕхи рауагъдонтӕй дзурын, чидӕриддӕр рацыди уырысмӕ лимитӕй, о, нӕ лимитӕй дӕр сӕнчмӕ, нӕ лимитӕй дӕр бухончирын. Ӕмӕ сӕ тынг феппӕлынч, тынг. Мӕ МГИМО-ты, мӕ РАНХиГС-ты, мӕ кӕмдӕр ахуыр кӕнынч университеты Морисаты Вы понимаете, ӕмӕ алыхатт дӕр фӕзурынч, а, из Южной Осетии с гор девочки спустились, вот они, это самые лучшие дети. Афтӕ тынг, тынг сӕ феппӕлынч. Нӕ дыккаг хӕдзар ахуыргӕнджытӕ дӕр сты нӕ дыккаг мадтӕ. Хорз хъомылад нын дӕттынц. Хъомылад хорз у, фӕлӕ ныма хъуамӕ зондджын уый. Стӕй куы зонд сын куы вӕййы, если они знания получат, сабыргай сабыргай уыдонмӕ зӕнджынмӕ зондджынтӕм иу нӕй, нӕу мӕ моды фыд афтӕ зыдта. Мӕ зондджын куы вӕййы, уӕд зӕнджындӕр суджени. А когда он очень ограничен, уӕд уымӕн ему ну что, какую пользу он принесет? Хуссар Ирыстонӕн баххуыс кӕнджын интеллект. Сывӕллоны хъӕуы райгуырдӕй фӕстӕмӕ хъомыл кӕнын, хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ сӕйрагдӕр хъомыл кӕной ӕрма бинонтӕ. Кулаток софтӕ дзырдта. Ӕппӕты фыццаг, цӕмӕй сывӕллӕттӕ размӕ цыдуй, уый тыххӕй хъоммӕ уа мад, ныййарӕг мад, ахуыргонд. Мад ахуыргонд куы уа, уӕд сӕ хъомыл дӕр кӕндзӕнис ӕмӕ сӕ амонгӕ дӕр кӕндзӕнис. Ӕмӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнджыты бон дӕр тынг бирӕ у, фӕлӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ иумӕ куы кусой, иу хъуыддагыл куы тох кӕной, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыр дӕр рацӕудзысты ӕмӕ хъомылгонд дӕр уыдзысты. Раздӕр куыд уыди, Сыффӕнды ӕвзонгыл лӕункӕ горӕтостӕу мӕ бофӕрс хойофтӕ сӕмӕн хуйны кӕнудӕ сӕмӕй фӕнды дӕр ӕй бофӕрс. Вот он развивал такой ответ, сталась, все отмечали, на город уыди тынг интеллектуалон город, тынг фӕсивӕдӕй, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, ну, рӕсугъддӕр уыди, молшыдӕр уыди. Зӕнджынмӕ зондджын куы нӕ уа, уӕд Йеддӕр оцъӕлкӕнджын, боннирдӕр роскъуынджын, пълокъотдӕр роскъуынджын. Ол ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕхи подход ис. Алкӕцы ахуыргӕнӕг сывӕллонмӕ йӕхи подходӕй дзуры, куыд ын ӕй бамбарын кӕна, куыд ын ӕй растдӕр зӕгъа, цӕмӕй дзӕбӕхдӕр бамбарын кӕна. Алы урокыл дӕр ын интересный вӕййы афтид чиныг сфыст вӕййы уыдон нӕ фӕлӕ дӕр сӕрды хъуыддӕгты сдӕ бахъауджыни. Раньше литература воспитывала человека, гоймага, личность воспитывала, понимаете? Херен нӕ хъуамӕ бынӕй воспитывает тебя, не воспитывает тебя, мӕ ахуыргӕнӕг сыстыхсы. Сротчени хай ахуыргӕнинагӕн, сротчени мӕнӕ хай хосыскъуыдджаг, зӕгъӕм, мӕнӕ хосы чиныг ӕмткӕй нӕ. Чингуытӕ дӕр ӕмткӕй раивтой. Почему не шаман ахуыр кодтаиккам Николая Островского «Как закалялась сталь» взарыди? Гайдара Тимур и его команда взарыди. Ӕз ацы скъолайы кусын ӕхсӕрдӕс азы дӕргъы. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдис куыд ахуыры хайады гӕс, куыд методист. Ӕмӕ Ӕппынӕдзух цыдӕриддӕр ӕнӕзонгӕ кӕнӕ цы фарстыл, методикон фарстыл тыхсын алы хатт дӕр ӕм куы бацӕуӕм, куы йын зӕгъӕм, баххуыс мын кӕн, алы хатт дӕр мын ӕй афтӕ лӕмбынӕг бамбарын кӕны ӕмӕ дзы тынг райгонд дӕн. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ ноджы дарддӕр дӕр хъомыл кӕна ахӕм размӕцыд рӕсугъд фӕсивӕд. Сывӕллон йӕ телефон йӕ къухы куы уа, уӕд нӕдӕр дӕуы хофтӕ дӕм кӕсы, фӕлӕ хъуыдытӕ сты уым телефон муфтӕ. Мацинернол ход бойсынч, то са учительский мабухасовта, не? Когда дети все время чем-то заняты, им будет не до телефона. Вот так начнем. То есть я считаю, что дело не в телефоне, не в мобильном, и ни в чем, ни в планшетах. Фӕлӕ ахуыргӕнӕг ӕрбацыди, готовы к уроку, и они видят, что он серьезен. Он сейчас занимается серьезным делом, и они проникаются этим самым. Мӕнӕ хъуыддаг у. Байхъусын сӕм, баххуыс нын кӕн, истӕуыл куы фӕтыхсӕм, уӕд нӕ бон у бацӕуӕм сӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм, мӕ нын алхатт дӕр баххуыс кӕн. Дын уроки нӕм цыдӕр ныхас не взарынч. Допустим, хӕрын зӕгъӕм, мӕнӕн уырыссаг ӕвзаг уроки нӕ. Какой-то слово литературӕ дӕр, сфӕнды дӕр. Мӕ цыдӕр ахӕм терминджы схауы, кӕд он уыдон нымон ахуыр кодтой, ӕмӕ я могу им это объяснить. У меня уже готово, я же готовилась к уроку. Фӕлӕ сын фӕзӕгъын, мӕнӕ сосходзохтон уыдтой кӕмӕндӕрты зӕн, откройте сейчас интернет быстро, чтобы нам некогда, и тут же нам расскажите, шынысон кӕну шыныхос, кӕмӕ хъумӕ журай, ӕмӕ в связи с чем. Ӕмӕ мӕ рожунч, я хочу находить. И надо сделать так, ӕмӕ нын, чтобы не мешало нам, а помогало. Ӕз ма ахуыргӕнджытыл тынг ӕууӕндын. Уыдон фӕнды, цӕмӕй махӕй рацӕуа хорз адӕм, мӕ хорз ахуыр рауайа. Зӕгъӕм, форумы нет Джиоты Къоста девятый классы уыди, ӕмӕ ратымбыл кодта Пугачевыл дунейы цыдӕр нохыры фактытӕ. Мы изучали «Капитанскую дочку», мӕ йын задание уыди ӕмӕ цӕрхоста, интернеты ссардта. Кӕннод ӕй хъуыдаид хъуыдаид хсӕн библиотекӕмӕ сбадын, хӕудӕттӕ фӕлдахын чингуытӕ. Евгений Онегинон ахуыр кодтам. Ӕмӕ джуди дуэль там, дуэль. Онегин Маленский тох кӕныс кӕрӕдзимӕ. Мӕ сын Маджи такие ограничения, факты, где, значит, 30 шагов, 10 шагов кӕм хъуамӕ уой, куыд хъуамӕ ӕрбакӕной секундон, секундон шы у, ахӕм теттӕ. Ӕмӕ Оттаевӕн уыди задание. Найдите в интернете или где хотите устав дуэли середины XIX века. Хирху лӕппутӕн дӕр интересно, ӕви? Шымыдисыл кӕмӕдӕр кӕм. Вот, вот так их заставлять. Если кӕчигӕнӕн нӕй, уӕд ӕ сохур кӕмӕ, ӕрмӕст хъозынтӕ мӕттӕмо кӕно, фӕлӕ модишивӕр тогуро. Пухаты Алла Петровна. Канд амонгӕ мын нӕ фӕкӕны, уымӕн мӕ адӕймаг ахуыргӕнӕг бонӕй-бонмӕ ахуыр кӕны, йӕхӕдӕг дӕр размӕ цӕуы. Канд амындтытӕ нӕ, фӕлӕ уынаффӕтӕ нӕ фӕкӕны, фӕлӕ ӕз фарон нӕ къанназы мӕ йӕхимӕ хуыдта уӕдӕр уӕдӕ хуымӕтӕг уроктӕм ӕмӕ мастер-класстӕм ӕз тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ райсын ног методикӕйӕ дӕр ӕмӕ сӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи уроктӕ дын бафтын ӕмӕ дзы мӕхӕдӕг пайда фӕкӕнын. Кӕсы сывӕллонӕн ис дӕрмӕ, афтӕ спорт ӕрдӕм ӕркӕн, музыка ӕрдӕм ӕру, кӕмдӕр йӕхи ссара. Ну, ну не отличник он, это же не значит, что за руморта ёппорам давай.